O, ble ma nhw, Lloyd? Mae'r rhaglen yn dechrau o'n 1 munud. Sa'n siŵr, Cad. Wedodd Jed rhywbeth am... Oedd e ffili cael ei wisg mlaen? I wisga? Dim ond swper stuff e. Fi'n gwybod... Sori bod ni'n hwyr, Sori bod ni'n hwyr, boys! Pam chi'n edrych fel na? Mae'n dymor Panto. Mae da Jed a fi audition ar ôl y raglen. Ie, oes, mae'n angen syth ar ôl y rhaglen, oce? Ond, cyn ni cael brunch bach yn y fideo. Allwch chi ddim wneud yr rhaglen yn edrych fyla, siŵr? Chi'n edrych yn ridiculous, boys. O, na ni ddim. O, ie, chi yn! O, na ni ddim. O, ie, chi yn! O, na ni ddim. Stop! Lle'n cario ymlaen fel hyn. Just rhedwch y teitlau, please.